Luˉkaꞈ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ 14. Shinˉ nyi teˇ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ Hpaˍriˍsehˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ teˇ g'aˇ ve yehˬ lo awˍ caˇ tuˬ loꞈ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui yawˇ htaꞈ jaˆ nyi chehˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, g'oˇ peˬ hk'aw iˉ kaˆ cawˬ leh hpoꞈ naˬ ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Shinˉ nyi awˬ hk'aw lo chaw naˬ htaꞈ gu na-e piˇ cawˇ laˇ, maˇ cawˇ laˇ? tehꞈ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ shiˍ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui taꞈ iˉ chehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, chaw oˇ ve htaꞈ yawˇ yuˬ taˍ leh, gu na-e piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ htaꞈ hpehˇ piˇ ve yoˬ. Yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ g'aˇ a shu yawˇ ve yaˇ paˍ maˇ k'oˆ, nuˇ maˇ k'oˆ, shinˉ nyi htaˇ naˍ bawˍ awˬ hk'aw lo ce loꞈ-e ve k'o, teˇ cawˇ haˉ maˇ g'awˬ tawˆ piˇ ve a shu teˇ g'aˇ cawˬ le? tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, tawˇ chi htaꞈ teꞈ chiˉ k'awꞈ yaw hk'awꞈ maˇ g'a. Kuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve mui kuiˬ htaꞈ leuˆ yuˬ chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ leh k'oˆ piˇ ve, Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ nawˬ htaꞈ hkehˉ caˇ kuiˬ lo kuˬ ve teˇ yanˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve mui kuiˬ htaꞈ taˇ mui. Awˬ lawn k'o, nawˬ aꞈ kehˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw htaꞈ htawˇ yawˇ kuˬ taˍ ve k'o, nawˬ hui nyiˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ kuˬ shehˍ hpaˇ laˬ leh, nawˬ ve mui kuiˬ chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yawˇ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ nawˬ lehˬ, yaꞈ taw ve awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve mui kuiˬ htaꞈ g'a k'awꞈ mui tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ nawˬ htaꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ, shu aꞈ kehˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve mui kuiˬ htaꞈ mui-o. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ htaꞈ kuˬ shehˍ hpaˇ laˬ leh, Awˬ chawˇ-oˬ, chi aꞈ kehˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve mui kuiˬ htaꞈ ca mui-o tehꞈ, nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, nawˬ geh teˇ geh mui chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ uiˍ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, taˍ i ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ i ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, taˍ uiˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ, tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ kuˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ htawˇ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Mvuhˇ shawˉ awˍ caˇ tuˬ maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpeuꞈ awˍ caˇ tuˬ maˇ k'oˆ, nawˬ shu htaꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ, nawˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ leh, awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ ve paw sha ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ kuˬ. Oˇ hk'e ve chaw htaꞈ kuˬ ve k'o, yawˇ hui htawˇ nawˬ htaꞈ k'awꞈ kuˬ leh awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hti caˇ hti dawˬ tuˬ shu htaꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ, haˍ ve g'awˇ ve chaw, hkui luˬ laꞈ luˬ ve chaw leh mehˆ cuˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ-oꞈ. Chi hk'e te ve k'o, nawˬ awˬ bon uiˍ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui nawˬ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ maˇ g'a. Hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ, tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ geh teˇ geh mui caˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, tawˇ oˇ ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ, tehꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, hti caˇ hti dawˬ lonˉ te tuˬ, chaw maˇ maˇ htaꞈ kuˬ taˍ ve yoˬ. Hti caˇ hti dawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, Laˇ-oˆ, hk'a peu-eˬ gu taˍ peuˬ tehꞈ kuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca k'oˆ piˇ tuˬ, yawˇ ve awˬ ceˬ htaꞈ k'ai tcuh ve yoˬ. Yawˇ hui hk'a peu-eˬ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh, maˇ g'a k'ai tuˬ lawˬ hkawˉ leh ca awˉ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Ngaˬ ti mi teˇ peˆ vuiˬ taˍ leh g'a ca nyi ve pa taw, ngaˬ htaꞈ a ciˉ hpehˇ laˇ-oˆ tehꞈ, yawˇ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Ngaˬ nuˇ ngaˇ ceh htaꞈ vuiˬ taˍ leh g'a ca te nyi ve pa taw, ngaˬ htaꞈ a ciˉ hpehˇ laˇ-oˆ tehꞈ, yawˇ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Ngaˬ awˬ miˇ ma heuˆ peuˬ leh laˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ ceˬ k'awꞈ la leh, yawˇ ve awˬ jawˇmawˇ htaꞈ awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ hto piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ nyi ma zuhˆ jaˇ leh, yawˇ ve awˬ ceˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Venˇ hk'aw yaꞈ k'aw lonˉ yaꞈ k'aw ehˉ teˇ hpaˍ lo haˆ haˆ k'ai leh, haˍ ve g'awˇ ve chaw, laꞈ luˬ ve chaw, mehˆ cuˉ ve chaw leh hkui luˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca kuˬ veu laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ awˬ ceˬ k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ k'oˆ laˇ ve hk'e te taˍ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chehˇ kuiˬ cawˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ jawˇmawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Venˇ awˬ baˬ lo yaꞈ k'aw lonˉ leh ti mi hk'aw k'ai ve yaꞈ k'aw ehˉ teˇ hpaˍ lo k'ai leh, ngaˬ ve yehˬ hk'aw chaw biˇ la tuˬ, laˬ htaˇ hk'a gaˬ kuˬ veu laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, awˉ lawˉ htaˇ kuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ ve caˇ tuˬ htaꞈ maˇ g'a lehꞈ nyi tehꞈ, awˬ ceˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ yawˇ geh k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ hpfuhˆ nyi leh yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ awˬ hk'aˇ suh laˬ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e, awˬ miˇ awˬ yaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ canˇ ve k'o, ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ te maˇ hpehꞈ taˍ. Chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh maˇ laˬ ve k'o, ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ te maˇ hpehꞈ taˍ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ g'aˇ mvuh ve yehˬ lonˉ htaꞈ te gaˇ ve k'o, yehˬ oˇ ve htaꞈ te peuˬ tuˬ, yawˇ hpu lawꞈ leh naˍ, maˇ lawꞈ leh naˍ, hk'aˬ ma peuˬ tuˬ ve htaꞈ mui taˍ leh, awˉ lawˉ maˇ shawˍ nyi ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ laˇ. Chi hk'e maˇ shawˍ nyi ve k'o, yehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaꞈ yawˇ k'awꞈ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, peuˬ htaˇ hk'a gaˬ te maˇ g'a ve k'o, hk'a g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ leh chi hk'e k'oˆ tuˬ yoˬ. Chi hpaˇ lehˬ, yehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ tanˬ te sheˍ leh, peuˬ htaˇ hk'a gaˬ te maˇ g'a law tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ k'o, hkunˉ hawˉ hkanˇ teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu hkunˉ hawˉ hkanˇ teˇ g'aˇ htaꞈ bawˆ daꞈ-a tehꞈ te ve teˇ yanˇ, shu ve maꞈ yaˇ 20000 laˬ ve htaꞈ yawˇ ve maꞈ yaˇ 10000 bawˆ g'aˇ tuˬ naˍ, maˇ g'aˇ tuˬ naˍ, mui taˍ leh awˉ lawˉ hk'a dehꞈ maˇ dawˇ nyi ve hkunˉ hawˉ hkanˇ teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ laˇ. Maˇ g'aˇ ve htaꞈ shiˍ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu hkunˉ hawˉ hkanˇ teˇ g'aˇ vuiˇ kuiˬ lo laˬ chehˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'ai tcuh leh, k'awꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ yawˇ lawˬ hkawˉ tuˬ yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ baˬ taˉ ve k'o, ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ te maˇ hpehꞈ taˍ. Aˉ lehꞈ lehˬ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mehˬ ve pehˆ k'ai peuˬ ve k'o, hk'aˬ hk'e te k'awꞈ mehˬ la tuˬ le. Aˉ lehꞈ oˇ ve lehˬ, miˬguiˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, miˬ hkuiˇ te tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ bon maˇ cawˬ leh, aˉ k'aꞈ paˉ lo shu yuˬ baˬ sheˍ ve yoˬ. Kaˇ tuˬ naˍ paw cawˬ ve chaw na-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ.